Shiˍ laꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hkeh chi chehˇ ve maˇ hpehꞈ ce. Yeˍsuˆ hk'a yonˍ piˇ chaw leh leh hpaˍ kanˍ liˇ g'a te law k'oˆ sheˍ. Yaꞈ k'oˆ le k'o k'oˆ ve, kanˍ maˇ te ve suh laˬ sheˍ k'oˆ sheˍ. Yonˍ leh kanˍ maˇ te ve suh laˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e ve yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi kanˍ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ leh teˇ ve yonˍ piˇ sheˍ leh hk'e ve awˬ nawˇ ve teˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu le, Roˉmaꞈ 8 leh 15 ma awˬ hk'aw k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ lawˬ, already becoming the children of God. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. A nyi teˇ g'aˇ le le nyi sheh ha awˬ yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ caˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ chawˇ daꞈ ma te sheˍ, a nyi hpehꞈ piˇ sheˍ. A nyi privilege g'a sheˍ, a nyi license g'a sheˍ, mvuhˇ naw ma lo G'uiˬsha geh chehˇ leh luˬ ve citizen g'a, miˬguiˬ htaꞈ citizen g'a pa mvuhˇ naw ma lo k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ leh ngaˬ citizen g'a piˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ piˇ chaw ve nawˬ Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ hpehꞈ teˇ ceuˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ve, a shu a k'oˆ gaˇ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve bawˬ, becoming holy, daꞈ kehˬ piˇ chaw. A nyi chaw ca ngawˇ ve a nyi teˇ g'aˇ le maˇ daꞈ kehˬ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ daꞈ kehˬ ceh maˇ cawˬ teˇ g'aˇ le. Hk'e maˇ hkawˇ g'a daꞈ kehˬ ve law ceh. A nyi Yeˍsuˆ a g'a yonˍ law k'oˆ ve k'oˆ gaˇ cawˬ. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ k'oˆ cawˬ hawˬ. A nyi chaw yaˇ maˇ te yaˇ maˇ cawˬ. Daꞈ kehˬ ve le, maˇ daꞈ kehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ. Hk'e maˇ hkawˇ a tuˬ te leh maˇ daꞈ kehˬ leh maˇ te yaˇ cawˬ chehˇ ve mvuhˇ naw ma gaˇ le maˇ gaˇ awˬ k'oˆ ve leh, hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ maˇ pehˍ maˇ biˇ sheˍ awˬ ceuˬ yawˇ shiˍ-oˬ meh. Ngaˬ maˇ biˇ maˇ pehˍ, nyi heˆ maˇ pehˍ maˇ biˇ. Hk'e maˇ hkawˇ Yeˍsuˆ shiˍ-oˬ. Yawˇ a continue yonˍ, yawˇ geh continue walk with him lehˬ, yawˇ yonˍ laˬ, yawˇ geh yaˇ k'aw tuˉ laˬ, yawˇ geh bon lawˬ laˬ, liꞈ hpu g'aw laˬ, kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ laˬ, uˬ hk'e taw maˇ te chehˇ peuˬ ve cuˇ yehˬ hk'aw taw maˇ taˇ chehˇ le, a nyi maˇ daꞈ kehˬ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ cuˇ caˇ leh uˬ hk'e te chehˇ ve, maˇ daꞈ heˆ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ sheˍ shawˍ law k'oˆ ce. Tawˇ hkawˇ teˇ maˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon maˇ mehˉ vaˬ shawˍ law k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˬ hk'e mehˉ ve, miˬguiˬ sha teˇ g'aˇ le maˇ daꞈ kehˬ hawˬ, liꞈ hpu hk'aw liˇ k'oˆ ce, maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ g'aˇ le. Lehˬ yawˇ shawˍ la k'oˆ ve teˇ meh, hk'e nawˬ leh ngaˬ yawˇ shawˍ la k'oˆ ve teˇ maˇ a nyi ha lehˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi g'a daꞈ kehˬ law sheˍ-oˬ k'oˆ ce. A nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ce bawˬ lehˬ, ponˬ sheˍ chaw liˇ g'a hpehꞈ ve ce. Ponˬ sheˍ chaw meh. A nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh, oˇ k'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ cawˬ, tawˇ hkawˇ kaˇ piˇ leh yonˍ ce. Lehˬ yonˍ leh yonˍ piˇ hteˇ kaˇ ve, kaˇ piˇ hteˇ yonˍ ce, yonˍ piˇ leh a kaˉ tuˬ cawˬ hk'e te piˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ yonˍ ve, nawˬ save hpehꞈ ve cawˬ. Salvation nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cawˬ, htaiˍ hkawˇ cawˬ ceuˬ g'a ve cawˬ meh. Mvuhˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e ve a nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ a hkawˇ g'awˬ a nyi ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ leh a nyi k'oˆ hpehꞈ ve. Nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ nyi heˆ na g'uˇ gaˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ laˬ ve teˇ g'aˇ le le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ hk'a nawˬ bon lawˬ leh teˇ ceuˬ le maˇ g'a sheˍ chaw cawˬ laˇ. Awˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw oˇ hk'e te leh, hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ teˇ ceuˬ le maˇ sheˍ. Little tiny word leh little tiny thing, bon lawˬ liˇ teˇ g'aˇ le maˇ g'a sheˍ. A meh 60 70 hkawˇ le g'a ve, teˇ g'aˇ le maˇ g'a sheˍ. Bon lawˬ sheˍ G'uiˬsha awˬ bon maˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Awˬ maˇ cawˬ lehˬ g'a sheˍ a shu le meh. At least teˇ awˬ g'a sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ leh lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve ngaˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ maˇ te leh hk'a pehꞈ nuˇ g'a sheˍ ve. Awˬ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ lawˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ sheˍ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ve, cawˬ la laˇ k'awꞈ sheˍ-oˬ le. OK. Awˬ te leh hk'a pehꞈ leh, hk'e ve, awˬ nu ve cawˬ yaˇ awˬ yehˬ chiˇ maˇ peꞈ leh, lehˬ, shu a shaˍ hkiˇ maˇ hkanˍ mawˬ ve gaˇ leh lehˬ, hk'e ve daꞈ meh sheˍ ve, Hkriꞈ yaˇ leh meh a ve teˇ pawˆ bon lawˬ leh g'a sheˍ, bon yaˇ teˇ sheˍ bon lawˬ leh maˇ g'a-oˬ. Nawˬ shaˉ hoꞈ a kuˬ piˇ sheˍ, ve hpaˆ piˇ sheˍ, mvuhˇ nyi a kuˬ piˇ, suhˉ ceh a kuˬ piˇ, nuˇ a kuˬ piˇ, viˇ a kuˬ piˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh g'a laˇ maˇ g'a-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ g'awˬ nyi ma g'a ve ce. Naˆ ve wisdom leh knowledge. Wisdom leh knowledge k'oˆ ve, wisdom k'oˆ ve, G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ g'a sheˍ. Chi awˬ piˇ piˇ leh g'a sheˍ maˬ shu le Hkriꞈ yaˇ ve. Knowledge k'oˆ ve, nawˬ ca henˇ leh g'a sheˍ. Ca henˇ leh g'a sheˍ, bon yaˇ teˇ hpaˍ le g'a-oˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ le g'a shu le ca henˇ la shu le henˇ ca ve g'a sheˍ leh. Hk'e maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve wisdom mvuhˇ naw naw ve maˇ g'a awˬ ceˇ. Hk'e a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, henˇ hpawˇ liˇ g'a leh G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ liˇ g'a sheˍ combine te leh G'uiˬsha yawˇ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ a nyi nyiˇ ceuˬ g'a sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e k'o bon yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ nuˇ teˇ hpaˍ yawˇ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˇ g'a wisdom knowledge leh, knowledge yawˇ ca henˇ te ve teˇ hpaˍ leh, i heh g'a sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ a nyi awˬ bon cawˬ sheˍ a nyi g'a sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ nuˇ teˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ righteousness ceˇ. Righteousness. Righteousness, Roˉmaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chi suhˍ ma awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, a shu leh k'o, hteˇ cawˇ sheˍ leh, righteousness yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ leh a nyi k'oˆ hpehꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ. Righteousness. Bon lawˬ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'oˆ a yuˬ leh, righteousness leh hteˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hk'aw a yeˬ. G'uiˬsha yawˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ. Hk'e te leh ve teˇ yanˇ htaˇ hteˇ cawˇ ve bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ hpawˇ leh nawˬ bon lawˬ sheˍ awˬ bon hk'aw a yeˬ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Ciˉ caˬ saˍ laˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ awˬ yanˇ nehˬ, 4 years old ve trauma hpehꞈ te leh, emergency yuˬ k'ai te leh, shu le nurse liˇ yuˬ leh, ve operation room yuˬ ve yaˇ, awˬ pa yawˇ ve waiting room hk'e chehˇ la leh bon haˉ ceh lawˬ ceˇ. G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ pehꞈ la sheˍ, yaˇ paˍ leh chi teˇ maˇ tuˬ te leh, ngaˬ hk'e te cawˬ leh ngaˬ nawˬ k'oˆ kaꞈ te mehˍ la leh, bon haˉ ceh nu lawˬ sheˍ ceˇ. Bon lawˬ sheˍ k'oˆ tiˉ maˇ cawˬ leh, haˉ ceh nu lawˬ ceˇ hk'e te leh pa taw, teˇ htawˇ meh nurse kaꞈ leh, awˬ nawˬ yaˇ sheˍ k'o a ceh a ve maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve ceˇ. Leh awˬ pa ha k'oˆ leh sheˍ, awˬ pa ha k'oˆ leh hk'e te ve, G'uiˬsha lehˬ na ve awˬ yanˇ nehˬ ve chaw hk'awˇ nawˬ leh ve k'awꞈ te leh k'oˆ sheˍ, oˇ hk'e mehˆ ve ngaˬ ve chehˇ sheˍ, hk'e maˇ k'oˆ, awˬ pa bon lawˬ jaˇ jaˇ leh, oˇ ve G'uiˬsha ha k'aˬ leh yawˇ ha k'awꞈ peꞈ sheˍ k'oˆ ve ceˇ, awˬ pa lehˬ. Hteˇ cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ sheˍ G'uiˬsha hk'aw a nyi mehˍ, taˇ dawˇ yaꞈ hk'aˬ htaˇ le mehˍ. Hk'e k'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ leh righteousness maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha yawˇ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, Aˍbraˍhanˍ nawˬ lehˬ hteˇ cawˇ sheˍ, yonˍ sheˍ cawˇ yaˇ pa taw leh, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ daꞈ maˇ te g'a yaˇ-oˬ leh, Aˍbraˍhanˍ hk'a lawˬ sheˍ G'uiˬsha piˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve a friend of mine k'oˆ ve mehˍ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha. Hk'e nawˬ lehˬ ngaˬ lehˬ righteousness lehˬ hteˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ chawˇ daꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ chawˇ daꞈ maˇ ve hk'e te le, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon pehꞈ sheˍ yaˇ, awˬ bon naꞈ sheˍ yaˇ leh, nawˬ a nu ve laˇ htaꞈ ma ve awˬ chawˇ daꞈ maˇ te ve hk'e te le, yawˇ nawˬ a liˇ hpu pehꞈ nawˬ sheˍ leh, yawˇ ve White House hk'aw liˇ kanˉ g'a te cawˇ naˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ liˇ te cawˇ naˍ leh, awˬ k'o ma yawˇ White House hk'aw taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh, yawˇ geh kanˉ te ve yoˬ k'o, hk'e le awˬ hk'aˇ awˬ gaˇ leh, teˇ pehˇ ve yawˇ oˇ ve fire te ve cawˇ chehˇ mawˬ leh, kanˉ te ve geh ve htaˇ leh, awˬ chawˇ daꞈ maˇ liˇ yawˇ yuˬ hkanˍ ve cawˬ leh, awˬ k'o htawˇ ve yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ awˬ ma liˇ yawˇ geh kanˉ te ve a meh te chehˇ a, awˬ yaˇ miˇ liˇ leh, hk'e ve yawˇ awˬ chawˇ daꞈ maˇ te ve hpaˇ liˇ te a hk'e le hpaˇ awˬ ve leh, awˬ chawˇ daꞈ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ benefits laiˉ ceuˬ cawˬ yaˇ nyi awˬ hk'aw lo leh, hk'e ve G'uiˬsha ve awˬ chawˇ daꞈ maˇ te g'a gaˇ ve righteousness cawˬ ve ceˇ, hteˇ cawˇ ve cawˬ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shu le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a full of Holy Spirit and lead them. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve daꞈ kehˬ shu awˬ pon hk'a pehꞈ la yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ leh, daꞈ kehˬ shu awˬ pon sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teˇ ve ceˇ. Daꞈ kehˬ shu awˬ pon, daꞈ kehˬ shu awˬ pon a meh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ shu awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ geh chehˇ yaˇ. Teˇ pehˇ ve hk'a pehꞈ cawˇ ve teˇ maˇ ve, teˇ pehˇ ve maˇ pehˇ maˇ biˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, hkawehˇ cawˬ laˬ liˇ hkeh a, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw ve a miˬ a taˇ shiˉ suh ceˇ. K'oˆ chehˇ ve awˬ nehˬ liˇ awˬ nehˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ suh ceh maˇ ve, liꞈ leh liꞈ leh k'awꞈ maˇ lawˬ k'awꞈ k'oˆ a yaw leh, hk'e liˇ awˬ nehˬ k'oˆ chehˇ yaˇ shiˉ suh ve maˇ hpehꞈ awˬ ceˇ. Daꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a, daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw hk'a pehˇ hk'a biˇ cawˬ leh, ve daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw sheh k'ai ve htaˇ nawˬ a shaꞈ teˇ ve ceˇ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw sheh k'ai ve mehˍ teˇ nyi ve, nawˬ na nyi suh bon lawˬ, mvuhˇ hpiˇ bon lawˬ, liꞈ hpu bon lawˬ hk'e te, daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw nawˬ geh chi chaw nawˬ a sheh k'ai lawˬ. A shaꞈ teˇ k'ai shu k'o 8 to 5 awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ leh temptation. Nawˬ k'ai kiˇ la kiˇ maˇ jaˇ, beˇ lawˇ sheˍ maˇ jaˇ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw sheh k'ai leh nawˬ hk'e ne bon lawˬ chehˇ ve, nawˬ teˇ pawˆ beˇ sheˍ nawˬ beˇ jaˇ te sheˍ, nawˬ shawˍ hk'a g'a sheˍ, nyi pawˆ shawˍ hk'a ve le leh, teˇ nyi ma venˇbaˆ maˇ te sheˍ tuˬ ve, te tuˬ nawˬ hk'aw maˇ gaˬ ve, daꞈ kehˬ hk'aw sheh k'ai chehˇ ve leh, hk'e liˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw maˇ sheh k'ai leh nawˬ bon maˇ lawˬ ve, nawˬ la beˬ la ve htaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ beˬ law luˬ sheˆ sheˍ leh, chaw hk'oˆ la leh nawˬ haꞈ dawˇ shaw sheˍ, luˬ yuˇ sheˍ, te shuˆ te shaˆ ca hk'a shuˍ hpehꞈ ve a nyi shaꞈ teꞈ ve htaꞈ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh k'ai ve nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le k'oˆ sheˍ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ ve a htoꞈ le, nyi ma teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ ve, already becoming disciples and follow Jesus Christ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ hpehꞈ ve ce. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ sheˍ leh, shu awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ha leh bon hk'oˆ maˬ viˇ g'a sheˍ leh, already becoming disciple and follow Jesus. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ hk'a e. Yeˍsuˆ ve awˬ co awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpu leh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ k'ai yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ k'awꞈ ma taˍ tawˆ e hk'aw taˍ tawˆ e k'oˆ ve, aˬ kiˉ awˬ meh awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ hpu yuˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a sheˍ, aˬ kiˉ awˬ meh awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hpehꞈ tawˆ e ce. Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a yuˬ. Hk'e nawˬ teˇ pehˇ ve nyi chaw ve shehˉ le awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a yaˇ taˇ tuˬ sheˍ maˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo laˬ sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a tuˬ, Baptist Post teˇ maˇ k'oˆ leh, hk'e laiˉ g'aˇ le Baptist Post teˇ maˇ k'oˆ lo tuˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi g'awˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu leh awˬ miˇ leh teˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ ve, live as Scripture says. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ ve, Liꞈ hpu maˍ laˬ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˬ heh a shaꞈ teˇ heˍ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ sheˍ meh, Genesis to Revelation k'oˆ laˬ heh a shaꞈ teˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ hpehꞈ ve. Hk'aw k'oˆ laˬ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo te mehˍ taˇ te mehˍ k'oˆ sheˍ, do and don't k'oˆ laˬ sheˍ meh. Hk'e ve chi ve a piˍ daꞈ pehˇ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ heh a shaꞈ teˇ heˍ ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ. Liꞈ hpu k'oˆ sheˍ ve, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ cawˬ a k'o, dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ leh bon laˬ sheˍ Hkriꞈ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh hpehꞈ ve meh. Hk'e ve chi ve ngawˬ leh teˇ nyi le le piˍ daꞈ pehˇ daꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˬ sheˍ, awˬ hk'aw lo cawˇ ve a shaꞈ teˇ k'ai, maˇ cawˇ ve maˇ te, cawˇ ve teˇ k'ai, maˇ cawˇ ve maˇ te, cawˇ ve oˇ maˇ cawˇ ve maˇ oˇ, cawˇ ve awˬ ceuˬ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˇ sheˍ ve caˇ, maˇ cawˇ ve maˇ g'a caˇ. Oˇ hk'e te piˍ daꞈ leh pehˇ daꞈ leh te k'ai sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ leh a nyi k'oˆ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e ve a nyi piˍ daꞈ pehˇ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, walk as faith. Yonˍ laˬ heh kanˉ te sheˍ k'oˆ sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e ve miˇ hk'aˇ ve lehˬ, laˇ shawˍ G'uiˬsha pehˬ laˬ heh, G'uiˬsha po kanˉ te sheˍ k'oˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve, hk'e Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh g'aˇ ve teˇ tuˬ leh G'uiˬsha leh k'oˆ sheˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Teˇ pehˍ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ yonˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu leh yonˍ sheˍ. Teˇ pehˍ Yeˍsuˆ leh yonˍ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu maˇ yonˍ sheˍ. Cawˬ ceˇ, bon laiˬ hk'aˇ laiˬ liˇ laiˬ taˇ lo k'oˆ leh, hk'e maˇ k'oˆ a shu leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh k'oˆ, sheh leh ve teˇ tuˬ leh G'uiˬsha leh shawˍ chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˬ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ, suh sheˍ leh, suh piˇ leh k'oˆ teˇ sheˍ k'oˆ le, yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ le Hkriꞈ yaˇ yaˇ ce lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ yonˍ leh k'oˆ teˇ geh maˇ yonˍ ce leh, Yeˍsuˆ teˇ nyi leh lehˬ, hk'e nawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ lehˬ suh sheˍ yaˇ tuˬ leh shehˍ nyi teˇ nyi k'oˆ teˇ yaˇ-oˬ leh, mvuhˇ naw ma taˍ ve shehˍ teˇ nyi k'oˆ yaˇ tuˬ leh hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ hpehꞈ jaˇ. A shu hk'a puˇ ve chaw teˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ suh leh maˇ k'oˆ teˇ yanˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ suh leh maˇ k'oˆ teˇ nyi maˇ k'oˆ yaˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma lo Awˬ pa ve laˇ yaꞈ k'oˆ maˇ chehˇ ve leh, hk'a dawˇ hk'a g'oꞈ chehˇ chaw teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, bon leh hpehꞈ hpehꞈ ce lehˬ, hk'e pa taw yaꞈ nyi ngeh ce awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ ve gaˬ leh a nyi start te ve sheˍ lehˬ, hk'e ve nyi ma hk'aw dawˇ laˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ leh bon yaˇ leh k'oˆ ce a ceh piˍ daꞈ leh a shaꞈ teˇ sheˍ. Bon yaˇ oˇ ve maˇ jaˇ mehˍ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ leh k'oˆ ce ve 2.1 billion hk'e taw ce. Hk'e a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi geh ve, hk'e ve chi ve a shu maꞈ shu a liˇ maˍ k'ai ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, a nu ve awˬ na e a nu ve awˬ ve G'uiˬsha htaˇ lo G'uiˬsha lehˬ, paw hkuˇ htaˇ lo paw hkuˇ lehˬ, jawˇmawˇ htaˇ lo jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ hk'a g'a chehˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ htaꞈ mehˍ ve lehˬ, bon yaˇ teˇ maˬ a ceh a general lehˬ, a ceh a ve lehˬ general hpehꞈ ve, hk'e maˇ k'oˆ be specific lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ a nyi teˇ maˬ k'awꞈ nyi te a lehˬ, Yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ ve co yaꞈ Yeˍsuˆ sheh k'ai ve, Yeˍsuˆ maˍ jaw hk'aˇ a nyi hkiˬ hawˉ Yeˍsuˆ ve g'a